Ğarbiy devletler qısmen tanılğan Kosovo Cumhuriyetiniñ yetekçilerini siyasiy buhrannıñ soñuna çıqmağa çağıra. Bunı EurActiv haber agentligi bildire. Amerika Qoşma Ştatları, Büyük Britaniya, Frenkistan, Almaniya ve İtaliya Balkan memleketinde spikerni saylamaq ve yañı ükümetni teşkil etmek dörtünci muvaqsız ıntıluvından soñ üküm sürgen vaziyetten qasevetini bildireler. Kosovo yetekçileri memleket institutlarını ögge çekmeli, denile memleket elçihaneleri tarafından Priştinde tarqalğan beyannamede. Hatırlatam, nevbetten tış parlament saylavları Kosovoda iyünde keçirildi. Muhalifet firqaları baş nazir İsa Mustafanı öz programmasını yerine ketirmek ve memleket içün müim qanunlarını qabul etmege çaresi olmağanında qabaatlağan edi. Bundan soñ Kosovo prezidenti parlamentni dağıttı.